Hello viewers, ecche ami jani paribong ei jatok ba golpo, dhormiyo golpo kahini suninei hingi olode sorgot jeye ikko bekti. Te Buddho amologot ekkan hoda, ikko olode bichas. Te ole morar porendi olode pret unit olode tar iye oye. Ei se pretto olode se adammo manuchunore nanan hosto lagedo. Ekdom bana olode manujor bidire sumine sumi olode sei pret ba pangsu bichas. Sei bichasso olode sigunore tossa habe dogoi. Te ek somoykalin Bhogoban Buddho ei Jetobon Biharot thagotte sei hoyekko manuj, sei manuchchune Bhogoban Buddho mujungot jenei je hoton hoide, "He Bhogoban, ama adamot ikko pisas olode thai. Se pisasso olode amare jodasto tosse abai. Ami olode hub talloi dori se manuchchore, ortat manuchchunore tosse habaide se pisasso. He Bhogoban, iyonottun mukti pebar hono ekkan pot degei de amare." Togon Bhogoban Buddho hotte, "Thik age, mui toma hodani manilung. Mui sei bichassore je goranot thai, sei goranot mui jem ikkine." Togon Buddho olode sei bichasso gorot jeye, tar bhikkhu songho ninei. Sei lokkene te sei bichassore Buddho nanan doroner tar puraton jatok sristi gocche. Ei siyot olode te se pisassore nanan dhormiyo sombonde hoda hoi docche, ar olode Buddhor ago jonmor je, ortat tar je 549 jonmo grohon gocche Bhogoban Buddho, sei 549 jonmor hoda sei pisassore suneye. Sei pisasso suninei olode te sorgomukke jiyegoi. Mon di suni roi henala olode te sorgomukke jiyegoi, te sorgot jiyegoi, sei pisas yonittun mukto peye. Tahole hello viewers, iyannoi dega jatte ami judi hono dhormiyo karjo ba hono moddhe juni ami dol ekkan somporko ragi, ortat ami je kahiniyani Buddho jatok ba ei dhormiyo, Buddho dhormiyor kahiniyani juni ami dole dale suni tele ba ortat porile ami jani pari bili Bhogoban Buddho olode te hub ekkan sidikke gurinei amiyo ekdin ei je bhobo songsarottun mukto oi paribong, amar sei iyeganittun mukto oi paribong. Te bekkune gom theyo, iyen hoinei mui mor golpobo somapto guri dilung.